So, online lang siya. And akong purpose man good, nganong most of you man walay laptop, walay magamitan o ang uban pud gyapang hulam. So, during that orientation, paningkamutin ninyo nga naagid may maato mga laptop. Balag dili inyo, balag nag-share lang mo tanan or kamo as a group. Like 5 mo kabuok or 3 mo kabuok, isa lang ka laptop inyong gitan-awan. I will consider basta kay makita ninyo. Kay naghatag mo gud si Sir og isa ka example on application kay grasp atong gamiton. Before ta mo proceed on the diagrams nga inyong buhaton, um, kailangan na siya output sa grasp. And para mapadali po ang inyong PIT. And kailangan maninood mo sa inyong PIT kay tagilid man inyong grado. Okay? Walay staad nga output nga mabutang sa PIT. Grasp na ang grasp. So katong wala pa installer, however, kung dili mo makapangay sa inyong classmate, I will be at school tomorrow. Pag-prepare lang mo USB, kay ako lang i-copy or inyo lang kopyahon. Hindi na kung ako i-attach mo gud sa G drive, mawala. Crack naman to siya. Mawala ang license. Iyang i-delete sa antivirus. Pag mo-install mo sa inyong laptop, excuse me, i-off ninyo ang firewall. Alright? So, let's proceed to our next topic for finals na ni. Okay, wait a minute. Ma'am, good morning, ma'am. Yes. Ma'am, Thursday man ang mahitabo nga tutorial ni Engineer Lamberte, ma'am, di ba? Oo, Thursday. Thursday, 1 to 5 p.m., ma'am. Oo. Kuan, ma'am, sa morning naman tayo schedule, ana, ma'am, nga 10 to 12. Magklase pagyapon ta, ana, ma'am. Murag dili na. Di na ko magklase. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. For a while lang. Okay.
So, relative rigidity. Lahi pod ang center of rigidity at kung ano ang center of rigidity lahi po ning relative rigidity. So, since all column are equal of size, we assign a relative rigidity value of RC is equals to 1 per column. So, transverse frame. So, ito ang transverse nara. Na ay tulo ka column transverse. So, RF is 3. Sa longitudinal, this is um, that is 4. So, mag-label ta 3 and 4. So, sa longitudinal, 4 columns. Sa transverse, muning transverse, muning longitudinal. So, nagpapili lamang ko sa inyo, duha ka transverse, duha ka longitudinal. Isa sa outer, isa sa inner. So, for every 1 kilonewton the building, in the transverse direction, each frame 1 to 4 will receive 3/12 or R over a summation of R or 0.25. Ang meaning lang ani is if upat man no? So 4/16 the total 0.25. Bahinon ang 1 sa kung pila ka column ang naa. So similar lateral force direction. So tungod kay upat ni siya, so each column will receive 0.25, 0.25, 0.25, 0.25. Basta kay equal to 1 na sila. Also sa transverse, muna siya nahimong 0.33, 0.33, and 0.33. So inana. So we also have what we call the torsional force. The building is symmetrical, therefore, no calculated torsion is considered. No, tungod kay na-frame man sila. However, natay what we call the accidental eccentricity. Maghatag matwist gamay no gikan sa iyang center. So 5% will be assumed in accordance with NSCP 208.5.1.3. Okay? Lara? So 18 meters ang length sa longitudinal, 12 meters ang total length sa transverse. So if 5%, so 18 times 5% multiplied by the 1 kilonewton per meter. 1 atong gamiton. So 0.9 kilonewton meter at longitudinal. And for transverse, 12 times 5 times 1.6 answer. Dayon, proceed na din ta sa table. Atong table man is katong akong githatag sa inyo last time. Diri na siya taman. Dira na siya taman. Napa na siya isumpay this one. We will solve the shear and we will solve the moment. Unsaon man. Shear is same sa top floor, pero pag abot sa succeeding, i-add na nimo ang naa sa taas.
So, sa top is the same. Pag-abot aning 233, this is 140 plus 93. Imong i-add. So on and so forth if pila ka story ang imong building. Like dire. Example kani. Excel file naman siya. So here, pag mag-compute og shear, same sa pinakataas, imong i-copy. And sa sunod, from the top ka ha, imo na ning i-add. The shear sa top floor plus the shear sa iyang floor itself. Mao'y shear diri sa iya ha. And dire, so also maning floor. Sa level 8, kaning 2,200, it's the shear from the 9th floor plus the shear sa 8th floor. So, adto to sa 7, shear dire sa 8 plus the shear sa 7. Hangtod, moabot ka sa pinaka-last, the shear at the bottom is the biggest. Okay, and equal na siya sa total shear natong nakuha. So 4166.27 is equals to the total shear Vx, no? 166.27. Now, let's go to the moment. So, moment. So, solve tag moment, 560. Right? Nga naman, this is 140 times 4. 140 times 4. Lahi ang moment, no? When we solve shear, gikan ta sa top. When we solve moment, gikan ta sa bottom. Complicated. Kunti na ba siya? So, dali na lang ta sa Excel file. Una na lang ta. So, kaning 1492 first. This is 93 times 4 plus 140 times 8. Summation na siya padulong taas. Kung pila ka floor, pila ka level imong floor, imo ning i-add. Kaning fx times the height. So let's multiply 93 times 4 plus 140 times 8. That is 1492. Kana. Summation of all moment. Padulong sa top floor. Kanina da yung 560, kung mausa ka na kag-isa ka floor, the equation will be 140 times 8 minus the height at the bottom. Kana. Last floor naman na siya. I-minus ni mong height sa bottom. So, 140 times 4, that is 560. Ano din ang moment? Kung duha ka story lang siya. How about if daghan? Kung daghan, balik to sa itong Excel. Okay. So, remember,
Kung shear gikan kag top sa imong solving, kung moment gikan kag bottom. Ana, it's the summation of all moments. 69.49 times 3.5 kani plus 138.99 times 7 plus 208 times 10.5 277.4.97 plus 14 pataas. Imo na i-add tanan kung sa top kung sa bottom floor. When we say saka na ta sa second floor, nara. I-minus nato ang kada height sa nga nawala. Summation gyapon sa tanan, pero ang height nga itong i-multiply, minusan nato 3.5. Kaya ani. 138.99 times 7 minus 3.5 plus 208.48 times 10.5 minus 3.5. Then, plus pag yun, 277.97, no? 277.97 times 14 minus 3.5. Hangtod, musaka ka. I-minus nimo ang height sa iyang lower floor. Now, ato to sa third floor, unsa man nga height ang i-minus? Kaninang 7. Ang iyahang succeeding. So, kung solve tag moment at the third floor, that is 208.48 times 10 minus 7 plus 277.97 times 14 minus 7. Tanan na sa 17.5 minus 7, 21 minus 7, 24 minus 7, 28 minus 7, 31.5 minus 7, 35 minus 7. Muna ang iyahang moment. So let's go ani. Let's go to tanawon ninyo sa 9th floor. Sa 9th floor is kanina lang. 555.95 times 28 minus 24.5. And 663 plus 663.35 times 31 minus 24. Dayon 1,101.16 times 35 minus 24. Busa pag-abot sa top floor, mahimo ra siyang 1,101.16 times 35 minus 31.5. I-minus lang gid nimo sa iyang moment arm. Ang iyang moment arm, i-minus nimo ang height sa iyahang lower floor. Okay, kana lang for moment. And then, after ta, makakuha og moment, we will draw the table for the relative rigidity. So, tingani ang naa sa table. Frame 1, so kani sa longitudinal ni. Frame 1, frame 2, frame 3, frame 4. 3. Narade. Okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dayon, sa longitudinal is A, B, and C. Okay. Sige. So we will solve the summation
3 divide 12 is 0.25. Right? So, kani siya is katong percentage na total. So, 1. Kaning D is the distance from the center. Okay. Frame 1. Tanawang frame 1. Gikan tag center. So, nara. Nine. Positive to the center man ta. 9. Ang sa frame 2 is plus 3. Ang sa frame 3 is negative 3 and sa frame 4 is negative 9. Nga naman, kaya ang flow sa iyahang like here. So, gikan sa 1, padulong dito, forward siya, positive. Dire sa 3, pabalik siya, negative. Negative 3, negative 9, 9, and positive 3. Same on the other. So, sa ABC is plus 6 minus 6, then 0 at the center. Ano 0 at the center? Kay naaman ang 6 dire. Naaman ang center dire sa B itself. So, plus, dayon, minus. So, after that, wala man ang una na to identify, go na rin ta sa moment, ano na nila siya, multiplication na dayon. So, D squared is simply 9 times 9, 3 times 3, so 6 times 6. So, next is R times D squared. So, 81 times 3. 81 times 3 is 243. And so on. So, butang kag total. Kaya gamitin mo na ito ang total. So, total. Okay, empty. What's this empty? This is what we solve sa taas. Katong 5%. 0.9 o 0.6. Butang. And then, empty. So, empty multiplied by RD squared divided by the summation of RD. So, kani yes, iyang giusa. However, pwede na magbutang tag separate table sa NPD, dahil separate table sa RD squared over the summation of RD squared. Para igo na lang siya i-multiply. Okay? Then, we can solve the total force coefficient. So, how to solve the total force coefficient? This is this one plus kani 0.25 plus 0.45, that is 0.295. Muna rin ang total force coefficient. So, nahubutang na nato ang total force coefficient. Unsaon man nato pag-apply? Inganin na dahil siya. So, example, ang atong na-solve is
Tanaw na to sa table. Iyang fx is 140. Here. Pag drawing nato, di ba, kaniya to ning gibutang 140 and 93. Pag naa na ang force coefficient, gi-assume nato nga naa siya movement of 5%, gi nga torsional lugar, ato din siyang gisolve, meron yung coefficient, ma-change na yung value. So 140 times 0.38. Okay. Longitudinal 0.388. Muta na mo nga ma'am. Anong nabali lagi ma'am? Nga sa ang coefficient lagi sa transverse kay mo gi-apply sa longitudinal. Kaya atong labay man is naman. Kani nga value na siya diri. Diri na siya ma-apply. No? Ang naa sa frame kibali if ang force is ma-applied on frame A, dirigid siya maigo muning mo dawat sa forces. Dili man nga diri gi-apply ang force unya kani siya ang nagdawat sa loading. 'Di ba? Kana gid ang directly asa iyahang parallel side. Diri gyud. So busa kaning 0.388 at frame A tato sa drawing. Kung mo drawing ta og forces sa ana man na, 'di ba? Ana. Di-apply siya sa at frame A, pero ang mukaon ang mudawat sa forces is the longitudinal. Same on the opposite side. Kung ang forces is na-apply on perpendicular sa longitudinal, ang mag-carry, ang maigo sa force is the transverse. Alright? Busa po na baylo na dire. Sa longitudinal is ang number of columns and relative rigidity, tulo, then upat. Upat man ang mo carry. Upat ka column. So, inganin na ang pag-apply. So, 140 times 0.383. So, muna atong bag-o nga force. Then, 93 times 0.383 is 35. Now, sa transverse, atong masolve man nga rigidity is for frame A, for frame B, and for frame C. So, naakay value sa imong exterior, naakay value sa imong interior when it comes to relative rigidity. So, frame C. Now, sa transverse, only 3 columns, 1, 2, and 3. However, ang iyang coefficient is this one, 0.295, 0.265, 0.35, and 0.205. Nara. Bago na din ang value. So, frame 1, 140 times 0.295 times 4 is equals to 41.3 kilonewton. Then so on. Then, naana din tayo value for our relative rigidity. So, ato nang gi-assume na mag-move siya 5% gamay. Iyang accidental eccentricity. So, after adtong fx na apadayon succeeding, tama na siya sa relative rigidity.
Right? So, kana lang. And akong ibdugang, we have this what we call the story drift. So, story drift. The equation is this. 0.038. H is the total height. Total height, 100. Hindi. Equation gato. H is the height per floor divided by the R. Ano mo isulat? Di siya total height. Okay. Ilag siya. Wait lang. So, relative shear. So H is the height per floor. Divide by the seismic resistance factor. 12 mm.5. The story drift. Allowable story drift. Kaya din tayo proceed on the solving for relative rigidity. So kung daghan na kayo ang story, ingani din siya. Naana siya bag-o nga forces. So kana lang sa para ma-complete. Okay. So any questions? I will give an activity ha. Kuan siguro. Ihatag na ko ang midterm exam. Inyong isolve ang relative rigidity niya. Then budugang lang kog details. It's for your activity. Okay, mas magets man ninyo kung na-example. Alright? So, saan yung oras? 48. So, relative rigidity, let's go to the lateral force distribution. So, wall rigidities. Now, let's go to the rigidities na yun. Atong gi-discuss na to ganina is relative rigidity to siya. No? Kani wall rigidities often called as the stiffness. It will determine how well a wall will react to lateral forces like wind or earthquake. The rigidity of a wall is dependent on the cross-sectional dimensions, the height of the wall, and the materials it is made of. So, ang iyahang area. The rigidity of a wall is defined as the reciprocal of the deflection. For example, ang deflection is reciprocal lang. Kung makakuha na kag deflection, reciprocal lang siya. 1 over deflection na dayon ang rigidity. So, cantilever wall is fixed at its base or foundation and is vertical, and it is a vertical cantilever. Ingani lugar siya. Fixed na siya sa foundation,
And gani is a cantilever wall. Fixed wall is fixed both at the base and at the top and restrained against rotation. So, example kani, tama na siya two-story or napoy wall diri pikas. Ana na. Kung fixed wall sa tong ibutang, ano na siya, murag malimit na, di na siya makarotate. Kaya na-fix man na to. So, mo ang equation for the deflection. For cantilever wall and fixed wall. So, deflection M is the deflection due to flexural bending and ang deflection V is due to shear. P is the lateral force applied. H is the height of the wall. A is the cross-sectional area. I is the cross-sectional moment of inertia of the wall. EM is the modulus of elasticity in compression. And EV is the modulus elasticity of shear. So, daghan-daghan na equation ba? So, ingani ang movement, no, kung naana tayo mga shear walls. So, mo ang flexural deformation, shear deformation, and then nagbutang na dahil taog shear walls. Gamay na yung deflection. And we also have another simplified equation for the deflection, no, for wall rigidities. So, sa cantilever, no, it's just kanigapon si M, deflection M sa moment and sa shear. And then, gitagaan na tag value. 4 over B, H over L cube plus 3H over BL. And mo din siya ang suffix. Depende na siya sa inyong gigamit nga shear walls. So, rigid diaphragm analysis. So, kani is sa shear walls ni siya. When we say diaphragm, no, floors and flat roofs of a building are considered horizontal diaphragms. They are designed to distribute lateral loads to the vertical supporting structural elements of the lateral load resisting system, such as shear walls or frames. A diaphragm is considered to be rigid or flexible based on its stiffness. A diaphragm which is idealized as rigid is typically a solid concrete slab or concrete metal deck slab having a span to depth aspect ratio of 3 or less. So a rigid diaphragm analysis assumes that the diaphragm is sufficiently stiff to retain its form and engage in the vertical elements based on their stiffness and rigidity. So muna itong isolve, no? Musolve ta for our analysis. So naatay shear walls and naatay diaphragm. So before we can start our rigid diaphragm analysis, but when we say diaphragm, horizontal diaphragm, these are the floors or the flat roof nga makaya niya ang loading, no, nga malabay sa shear wall. So the first to do is we will solve the center of mass. The center of mass needs to be calculated to determine the location of the seismic shear to be applied to the building. So, kuha tag center of mass. The equation for center of mass, kuha tag coordinates man kay center man itong kuha na ay value sa x, na ay value sa y. This is the equation.
So, example, problem. Tanawin ninyo ang floor plan, naanay mga shear walls. Okay. Kung mo design ta og shear wall, kung naata diri sa side, naatay side nga kung naata sa longitudinal, naapod ta sa transverse, no? Okay. Kay kung mulabay ta diri, no, kung mulabay ta og force diri, kani is di ni maka-carry, matumba ra man ni. Kay diri man ni ma-apply, kani man diri man moagi ang loading. Ana diri. Kani is di ni ka-resist. Ang mo resist sa loading nga gilabay nato ani nga side is kanilang kani og kana. Sila man directly man sa ila. So kailangan naa dira nga side. Kay kana yung perpendicular kung labayan na og forces, kung linog, matumbar na kung di makakaya. Dayon kung mag-apply din ta og loading na high loads diri, okay? Kani na din ang mo-apply. Kani ang mo-resist. Kani siya wala ni siya mabuhat. No? Busa ko mo buhat ta og butang tag design tag shear wall na pikas-pikas. And naapoy gina sa alang-alang on designing natay mga specifications and sa codes nga dapat ingana. So dere so good sa center of mass. So the concrete shear walls resist lateral forces in both directions. So maka-resist siya og lateral force on both direction. Kinaaman ni og naaman na. So determine the location of the center of mass at the given floor level. The mass of the floor diaphragm is uniformly distributed and the weight of the concrete shear walls are as noted in the figure. So, mo ni ang weight sa atong shear walls. Mo din kabagaon 8 inches. So, when we say center of mass, dili nga imo lang i-divide, no? I-divide din ako ni siya x divide 2 and y divide 2, ma'am. Para may mong center, magkuha na lang na ako ang center. Dili inana. Ato mang i-consider ang weight nga ma-apply. So the non-cantilever portion of the floor diaphragm is 85 psf. So kani daw nga cantilever floor, non-cantilever, 85 psf na siya. And kaning cantilever portion, this is 65 psf ang naangaloaded carry. So the floor building are 6 inches thickness sa slab and are idealized as rigid diaphragm. The floor to floor height is 12 feet. So, mohimo na po din taog table. Muna atong first. Itabulate na to ang mga timbang and the center of gravity for each building component. Pero sunod na siguro. Okay, ano ra ba ni? Daghan ra ba ni nga calculation? Kato na lang sa kanina lang sa relative rigidity. I will give you a problem para ma-apply ninyo ang relative rigidity. Alright? So, kana lang sa din ako next meeting na lang dayon. However, nakasubmit na mo sa inyo yung PIT partial fulfillment. You will proceed na ha. It doesn't mean nga muundang na mo trabaho. You are on the dead load pa man. Solve na mo live load, solve na mo og seismic loading, solve na mo og column loading.
kay mao man atong i-input sa graph. Ha? Pag manana ninyo og solve ang live and seismic, submit it to me. Trabahoan na ninyo kay by the time I will open a portal, basin daghan na pud mag-ingon nga, ma'am, wala ko kahimo, ma'am, pwede kuan, ma'am. Na buhatan na ninyo. And naa ba siya dire? Murag wala siya dire. Dili siya ani nga section. Naay nag-PM sa ako asking permission. Ang nag-ingon siya nga, ma'am, di murag dili gid nako makaya ang subject. Okay daw ang iyahang mga other subject, dili daw siya nagtagilid sa SDB kay tanan niya activity is submitted late because wala siya laptop. And I want you to know na prior sa pag-start aning SDB, we conducted our meeting and then ang rason nga walay laptop is dili valid sa amo ha? Because you know man, as you apply to take the SDB subject nga kailangan gyud nga mo gamit og laptop or PC. Kung dili mo kaapas, you will be graded accordingly to your performance. And the reason nga walay laptop is dili gid valid. So naghangi siya nga i-drop na lang daw niya or kung dili niya ma-drop mabagsak gid siya. And gapisis man pod. So I told gitugan akong tinuod nga based on your performance nga late ka, nga dili ka kaapas sa mga activities, more likely you will fail. So focus na lang on subject nga sure ka mo pasar kaysa alanganin ka sa SDB and then wala ka naniguro sa imong pagpasar, basin madalahig pa ang uban subjects nga mabagsak ka. No, okay na lang isa ra ka subject imong bagsak, isa ra imong balikan. Unlike nabagsak ang uban tungod lang sa imong pag-apa sa SDB nga gibagsak ra gyapon ka nako. Okay? But I also nag-ingon pud ko sa iyahang you triple your time. You triple time kung gusto gid ka makapasar. No? So kana lang. Kaya basin na maglason sa ako nga mamula ako'y laptop. So I tell you na dili na siya excuse for this subject. So, alright? Ayan, mag-check ako attendance. You are 31. For November 21. Okay, thank you so much and I congratulate those students na who passed the exam. Sige. Erica, what's your question? Good noon, ma'am. Ay, ma'am, mangutana lang unta ko, ma'am, regarding bitaw atong sa PIT, ma'am, katong sa actual diagram. Clarify lang unta na ko, ma'am, kung unsaon Okay na ra. Kuan, katong PIT, nabutang na ko sa guidelines and ang column actual diagram. Okay rag wala to. I'll consider wala to. Kay ay about ninyo mahimo after sa grass. Okay, ma'am. Or ang grass build muhatag na og actual diagram. So if ever wala mo'y column, okay lang. Sa akong pag-check, okay lang. Ay, okay, ma'am. Ay, mangutana lang unta ko, ma'am. Unsaon to siya pag-solve sa actual diagram, ma'am, kanang kung pila yung reaction sa beam nga ihang gina-carry or katong ba bitong gitudlo sa amo mga ko ano na mga tributary. Yes, kato, lahi. You solve yun the actual loading.
dili na siya nga mauray ang beam lugar na load mo yung ilabay sa column dili. You solve another tributary area for column. Muna din na siya yung axial diagram. Okay, ma'am. Thank So you, lahi ma'am. gid ang beam, lahi ang beam, lahi ang column. Okay, ma'am. Dili na katong ilabay na mo ang reaction sa beam sa column. Dili na siya mao, ma'am. Dili na mo. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Okay na to. Tributary area lang siya. Okay, ma'am. So dead load and live load gyapon ha. Reduction. Dead load is mga loadings. Kung ceiling, then slab. Okay? So continue. Good noon, ma'am. Oo. Ma'am, kanang kanas-an ka magpa-activity sa rigidity. Karon, kung magpa-activity. As in right now. Oo, right now. Pero dili pa na ihatag lang nako ang problem. Ihatag nako ang problem today pero dili nako karon ni pa-submit. Mga kanas-an may babasa. Mga Saturday siguro. Ana. Pwede na mga ano mo. Sunday or Monday baka mo. Nga naman. Why oh why? Kaba nag-cramming po mag-study sa isa ka subject foundation mo. Sa Saturday po loaded among class. Hopefully, basin maano bitaw singit na mo. Alright. Sige, sa ano na lang, 27 na lang. Ano na 27? Monday, no? Monday, holiday. Thank you, Sige. ma'am. 27 na lang. Alright. Nagsaba gid mo. Ay, by the Sige, way, napay ma'am. Oo. Yan ang katubitang wala nakakuha sa land test paper, ma'am. When na mo possible makuha, ma'am? Ay, natuloy niyo kuha, oy. Kuha pa tuloy niyo. Ay, sige, ma'am. Wednesday na, nila, ma'am. Pwede sa nako to sa kuan, ihalad para tabangi sila Lord. Mga dugang-dugangan ni ilang score. Kana, di na ako nadawatos. Pwede na iuli. So, kana lang. Wednesday, kung inyong kwaon, I'll be at school Wednesday. And then, pwede na ay isa sa inyong magkuha sa installer sa grass. Alright. So, be there at Thursday ha, kay I will add also points to those who are present. So, sige, kana lang. Thank you so much. See you on Thursday. Goodbye. Bye, ma'am. Thank you. Thank you, Goodbye, ma'am. ma'am. Thank you, ma'am. Alright, bye.